Cían inscne iad na foclaí seo chuas, sráidhwala agus cúil sráid. Mar mánta ach na chead chadaní. Bhew againn. A tráid T rah S mar tá sé banansnach agus an cúil gan séfu mar tá sé finnisnach. Ma ní mo cóachlaí dífa áfach bíon cahawarin fólamneorí na háirithe tosaí sin agal mar táisiid. Man go gláicúil ach man cog mar sin hain. Síon dara chud den chócail a bhir inscne dá. Agus ma ní muid cóachlaí dífa seo a tráidhwala a ba waithlinne rá mar ealar seo a banansnach ach an dara chud balla tá sin firinsnach. So ní bhíon an T rah S le firinsnach. Agus ma ní muid inis cúil sráid dá seo. Tan dara chud inis banansnach ba bhaileat an séfu a bhean seo. A chúil sráid. Tá súla gom grúsin in a chuide bhagad.